Tala falava I le nei foi vaenga o telefou o le si ufonga o le lau mua. O lea ua whaailoa mai whalawa I tele le fuafuanga au tupe a le pāti o le Labour. Lea ua fola mai ai, a whai o le atula I mai I lātou I le taita inga o le whainga mālo e soi nei, o le ao lātou tau ma whailoa, ina ia o atu I le tausanga I lua awhe luas furuiwa tolu se fulu, ua maua ia se whaasilinga o tupe maua, mai tupe whaalu o le mālo, ma whaititia ai tā lafu o le mālo, whapea fōi ona whaavaina ai, ma se ofisa whaapitoa, mō le pūlea o le talo le tupe a le pāle mene. Ua whaailoa mai le teitai o le Labour, ia Chris Hipkins, o le a ngai le lātou pāti, ma le whainga mālo o le a lātou teitaia, e whaale leia ia le tūlanga o tūsi, ma mea tau tupe a le mālo, I se whainga ma se awala, e le a whaina, ma mawhati ai tangata lau tele o New Zealand, e pei o le whaititia o au nanga masani a le mālo, lea o loo whaia e le whainga mālo o loo tū nei le foe. Na ia wha whaina mai, o le a University le Labour ini Paul Kalame, o le a whaale leia, ma wha malo si ai au nanga tau le soifua malo noina. Ai maise o mea tau wa onga, wha pea ngā ruenga te tele, e au ngā mō tangata uma, ma le ati na aina o to mai ma ngawa ai mana o mia, mō ni pisinisi, e mautino ai e tele awa noa whai ngā ruenga e maua I le lumana ai. O fuafuanga au tūtau tupe a le pātia le Labour, e ono ia ni whai ngā whaavae maoti o loo au fia ai. Sa whailo mai ai e le suisa o upo le Labour mō mata upu tau tupe ma le tamau a inga, le fionga pe Star Barbara Edmonds, o le nei fuafuanga, o le ama whai o na whapaleni ai tūsi a le mālo, ma whai titi ai I ai tā lafu, ma mawai le awanoa mō tangata o le tunu e whaatino ai ni ati nae moro lātou lumana I manuia. Na ia tā wai o le a ngai le Labour e whaia fuafuanga, ina ia au li atu le tausanga e lua iwa tolu se fulu, ua maua se whaasilinga o tupe maua le malo, mai tupe whaalu ia na ngāruenga whai, ma whaasolo solo atu ai ina whaititia, le au whainga o aita lafu o le malo. Na whaalia fo e pesta, o le whainga malo o loo iei nei lalo le teita inga le National, lea ua o ai I se tūlanga o pito I mawae I te tonu o le se furu ma le tasi tausanga ua mawai atu nei, le au whainga o tangata o New Zealand ua le aini ngā ruenga. E lenga te lea, ua o ai I le fitus fultasi pasene, le au whai o pisi nisi ua ngau ma ua tapuni, ma ua whaatupula iai le au whainga o tangata I le aini whale no nofwai, ma o ai I se tūlanga mawae, le au whai o tangata ua tala I tua lātou Kiwi Saver, ona ua le ai seisi mea e tāngo lima iai, mai o le tō tele, ma le tele o isi au nanga masani sa iai o le malo, o lea ua whaina, ma o ai I se tūlanga au pito sili ona whaale tonu. Ua whaia leo ni mōrianga e whaasanga ini tāu le lea talavau se tō lua, ona o le whaalawelawe lea na manua ti ngā ina ai se ali I leo I le ai o Palmerston North, I le whaai unga o le vai aso. O le li leo na afia sa ngalue I le tau fola ina o si paika ma ai lunga o le tele, pe tusa o le tūlae lua I le wawea o le stona ai taia ai le taamale a talavau nei, manua ti ngā ina ai o ia. Sa awina mai o ia se wale le helikopter I le whale mai tele Wellington mai o loo tā afia I nei motonga fitinga. E to tasi leisi leo na manua ai lea whaala velawe, mai na manuia e le iti ngā ina tele o na manuanga. Ua whaanga solo nei suenga I lea whaala velawe, mai na whailo mai e tele ni morianga ua whaia e whaasanga I le taule lea sa aveina le ta vale na fia, e au fia ai le ngauia leo se ta vale, whapea le ave ta vale matautia, ma le tu ina ua tau fia e leo. O leisi talavau sa o la to lua, ua molia I le oso fua I le tonu o le nei vale, e au noa mase mafua anga te tau. O le aso luas fulfitu o le masina le nei, le ua whaatulanga, e tu lai ai la ua I luma o le whaamsnonga whai tu malo I le ai o Palmerston North. O le taunu unga o le suenga o pito le tamai nei, I manatu malangona o le au palota, ua hatangi ai o le patia le Opportunity Party
o le a avea ma pāti e whaalango iai le filifilinga o se isi whai ngā mālo e so ai New Zealand. O lea sa ililinga na whaafoe e le RNZ Read Research ua hatangi ai e le mawhai e le whai ngā mālo so o whaatasi o loo tū nei le foe ai whapena fo i male tūa ngai o na lātou whaawaina ia se whai ngā mālo fau o na e le lava lea whai o lātou whi pule i le maota se ia wangana ua ave iai le langolango sua a le Opportunity Party. O lea ua o i le 5% le tūlanga langolango ina o le Opportunity Party mo le teimi mua talo na wha ngā solo mai ia sa i linga nei mo le whai ngā palo te tele o lo loma ia Novema. A whai e wha aliliu ina fwai te tonu o le maota le taunu unga o lea sa i linga o lana winga e limas furuiva la whai ina fwai mawai o le tū tau matau o le pālemene ai o le tūanga vale e limas furu lima la whai o la tonu fwa. O lana winga e tau whai mo o mia umai tū nei lua le lango atu iai le Opportunity Party mo la tonu fwa ono ina mawai le fwai numela hurisia mo le wha atu wina o se isi whai ngā mālo. O lo o tū mau peo na māua lunga ia le lango ina e le au pāloto New Zealand o le partia le Labour lea ua tūla i mai le tōdus furulua tesi 2% ai o le partia le National o lo o tū mau pea i le luas furuiva tesi 10%. O le partia le New Zealand First lea ua o atu i le se fultasi tesi malaiva % le langolongo le au pālota i le taimi nei ai o le Greens e se furu tesi male 2% o lo o iai ma le partia le Act e fitu tesi male 5%. O le parti a Maori e 3% o lo o iai ai o le Opportunity Party le ua o atu nei i le 5 tesi male 3%. O le teimi mungua lea ua lātou au si ai le 5% le mawhai ai o na mauani o lātou na whai te tonu o le pālemene. O le whātesi ma le 1% o le au pālota sa whisilingia i le nei suenga e le o mautinoa po o whea le pāti lātou te langoina. E ono se 4% e le i maua e atu motu toke lau mai ana tupe maua masani i whai ngā whaiva a mata mai a February e o mai i a Juni le tausanga le nei, taruai ua whaamuta le aveo toke lau masui a wai o se manienga tau whai ngā whaiva le Pasifika. Na whailo mai se lipoti le wale se whaasa le lau New Zealand whapea, na whaatea ese toke lau mai le whengainga e whaingoina o le Vessel Day Scheme, VDS, a tunuu o lo aveo masui a wai o le marienga ta ua o le Parties to Nauru Agreement po le PNA. O le whengainga e whaatanga ia tu motu a wai uma e whaia ia le sene mo ni whaangota mai whaafo e fia whaangota ina o lātou o ngā Sami. Pei tai lai le i whaamotu ina mai le mafuanga o le whaaiunga lea e whaave e se aito ke lau mai le avea masui a wai o le whengainga le nei le Pasifika. O ni whaamtalanga alo ia ua whaamatu ina mai, lalo le tūlafono whaamtalanga alo ia New Zealand, le Official Information Act, wailo ai, le whaia leo se whetuna inga o le talo le tupe mo tu motu to ke lau, ona o le tūlanga whaititia o na tupe maua, taruai le whaamuta ina o lona avea masui awai, o le whenga inga tau whainga whaiva e pei ona tā ua. O whainga whaiva i o ngā Sāmi Loto o na pau lea o le awala tū maoti sa mawai se leni mo tu motu toke lau. O se ripoti mai whalabo tonga o le ati na e whalangolango mai whaale wāo malo le ta ua o le OECD na ta ua i whapea na mawai atu motu toke lau whainga e tusa e se 5 miliona tā la i le tausanga i luawe lus fulfaa mai le whengainga le nei tau whainga whaiva le Pasifika. O le vanga tupe ua whaatulunga ina le malo New Zealand mo atu motu te lau mai a Juni le luawe lus fulfaa e o atu i le tausanga fau luawe lus fulfitu e se lau tolus fulma le 8 miliona tā la. Ai le o au fia ai se fuafuanga i le pau e pei ona aliri mai nei i a lātou tupe maua mai whainga whaiva e pei ona iai i le nei timing.
E nisi tala mai le Pasifika, ua whaalia mai le minsi tala vai whafo le malo Papua New Guinea, e iai le manatu e tau o na tala noa ina i le fono a tai le Pasifika, leo le awhai e palau le masina fau. Ia le mata upu e winga i Papua i sifo po West Papua. Whailoa mai le tūlanga i le teimi ua fōlinga mai ai, e pei ua se mai ma mata upu tala noa ina i fono tanga wha le vāo mā lo, ia whaafi tauli ma mawhatianga o lo whenga iei ma tangata o le tū malo telele nei o West Papua o lo ilalo o pūlenga le malo Indonesia. O le amtanga o le masina nei, le asa whonoa i suva min stale vai fafo ale Pasifika, pe tai le itala noi nai le mata upu le nei e winga ia Papua i sifo, e ui o lea mata upu, o se mata upu tū mau i tau o fianga o whono, a malo o le Pasifika. Pe tai o nai tau sanga ua mawai atu nei sa mai tau inai le tau le talanoina o lea mata upu. Na whailo mai le minister vai fafo Papua New Guinea o Justin Gatchenko e mawhai ma e te tau ona toe la ngā ma talanoina le mata upu le nei i le fontanga lea o loma a tai o le Pasifika e whaia i koroa i le atunu o Palau. Ua whanga solo suenga leo o le Cook Islands i ni tanga pepa e se furuiwa la whai o le waila au whaasaina o le cocaine ia na maua i le matawhanga i le motu ingo o Aotearoa. Ua fufuaina le tau i o cocaine pe tu sa maleiva miliona anga i atu i le se furunua miliona Tala. Whailo mai leo te kuki e whapea o tanga pepa sa fifia i o waila au whaasaina na tusi hai i a whainu mela o le valu, o le wha mau wha ailonga, a wha alapo tonga ilonga, i le wha ata wina lea o le vaila au wha saina i te tonu a me lika i saute. Wha ilo mai ai le pule nu o le motu o Aotearoa, e wha pea o se ali i sa whaisano whaiva, na tawane ai i a whiwhi, ma tanga pepa nei, o lo ono noi se maia, ma whai ai lo fufuanga, e au inane i le motu o Rarotonga mo suenga a leo. E leo se teimi mua lea o mawaini fuala au mani vaila au whaasaina i sami mga tei fale o le Pasifika. O loo lata mai nei na mawai leo i fiti i se uta o fuala au whaasaina o whaatawhea i le sami ai leiloa po ai ona. O loo masalomia o stasi le nei whainga o whaia la tau e whaavea ia waila au whaasaina o le lafwa i o se uta tele i le sami e whaateli ai tangata e anga i atu i ai e piki ma awane i uta. E le ima whai o na whaataunu uina nisi o malanga wa lelo le e New Zealand i leo Sanafi o na o matangi malolosi sa la vea aile o ngā tonu ai whaapeli tu i saute o New Zealand. Whailo mai e le e New Zealand le tau fi ai o lato malanga whaatulunga ina i le malai wa lele i Wellington whaapea Palmerston North o New Plymouth whaapea ai i Blenheim in Makako, Dunedin whaapea le malai wa lele tele o Queenstown. E lua malanga e le imwhai o na whai e le malai wa lele o Wellington Malaysi lua o malanga na toe sui i le malai wa lele a ngai atu i ai ona o tūlanga malolosi o matangi le tai ao le sa whailo mai ai le ofisio le tau, le Met Service, o wahaenga tūru tono New Zealand i sa ilonga o nā whaina i savili malolosi nei, na o atu i le se lauonus 4 kilomita i le tūla le sao. Na whaamaluina ai se lauputa inga lanu moli mo matangi malolosi, se ia o mai le tūla valu le pō na pō, mo le tū malo le Tararua. Ona o matangi ia na o il se lau nuas 4 kilomita le malolosi i taimi e tō whaatau mai ai. O le tu malo le Hawke's Bay sa whaamaluina i fo i lauputa inga o matangi malolosi na whaamuta i le iwa i le pō le sa. O sa vili ma matangi malolosi nei sa motusi ai ma le tise nisi vaenga o New Zealand i le Sanafi. O Wellington e la vaia e ono se lau lima se funu la whai o ainga na motusi ai le lato e le tise ai o le Wairarapa wha se lau la whai o ainga na pele lato pawa ma leisi lua se lau i le tūmano o le Manawatu.
E le motu saute si le atu le fitu se laula fa yo aing na motu sia le eltise i le tu malo Marlborough, tolu se lau i le tu malo Tasman, ai fa se lau maona tupu i le West Coast e awhi ai hoki tika ma ua pau. Pei tai la o lo wala o ia mai le ofiso le tau, ia tūlanga toa maalie, ma le langi le leo le tau i le so, ma le nei vai aso, ai maise a mo le motu i mātū. Ai o le motu i saute New Zealand, o le a fia o tau i timunga, ai maise le talawhatai sifo, fa pēma saute, e a matai le aso lua a tae ao. E le taimi nei, o lea ufa ngā solo sua ngā le tinei mū, i le mafu anga o se afi tele na mū ai le tonga vao, ma lama ti ai whale o ainga i le nua o wanaka, i le po o le asto o nai. Luas furulua la wha inga o ainga na ave se ai wha malosi mai o la tau whale, o na upui puinga o le saonga le mū, o na o le nei afi, na amata mai talane o le Lagoon Avenue, pe tusa o le afo le fitu i le fiafi o le asto o nai, mai sa vave ona so solo, ona o le marolosi o sa vili i le taimi. E le ai se fale na mū pe a whaina i le afi, ai valu la wha ingo ta wale fui mūsa ngā nunue ai, e pui le te leo fale na lamatia, i le ono so solo atu i ai o le afi, ma ave sea mai ai ia tangata o ia au ainga. I au kilani, e toa whātangata o tau fi ai e leo, ai e to lua ua whea ngai ma tonga fitinga i le wharamai, ona o se misa na a fia ai le awalo le Queen Street i au kilani tu tonu ona pō. O le whaalawe tu sa o li potia leo na tupu i le mga ala le Wellesley Street East ma le Queen Street pe tu sa o le tu lai fitu mai to lua tangata na manunu ai o tau fia ai le wharamai. A o le isi to lua o tau fia nei mo le whaia i ai o mōrianga a leo. I tālonga i le kapili ki o lea ua se e atu le aua li ia le New Zealand Warriors i le tūlanga mua i le whaasalonga o aua le taunisanga le NRL i le teimi nei i na ua mālo i le lātou tālonga ma le Rabbitohs a Sydney i le Sā i ai e whaas furu lima i le luas furu ma le ono. Pei ta aina whaailo mai i le whaiaonga i a Andrew Webster e leo se tūlanga le de tau o na manatu ma mawha iai ona e vave au na iai swinga o na tula i mai a o whaanga solo ai le ta amusanga. Ta ua le li whaiaonga o le teimi ta ua e tūlanga mua ai se au o le teimi e uma ai le ta amusanga o lo whaanga solo nei. Ta alonga i le Sā le na ato a iai le se lau ta alonga ta lua na avele li Australia le nei o Webster ma whaiaonga ulu o le Warriors. Mai ua uma fo iyo na toe whaafola na kon karate i le lava tuwhinga se i ho atu i le tausanga e lua awhi tolus furuma le lua. Ai o le awa ta mai tai o le Warriors na whaia i na leanga i le lātou tālonga ma le Sydney Roosters i le Arsanafi. O ai o le tālonga e valu le Warriors ai onos furuono le awa ta mai tai o le Sydney Roosters. O se matatia le i le teleo ni ai ua maua e se au i se tālonga se tasi. O le matatia sa ai mua e lima se furuma le ono ai. Ua tu maua i nei le Roosters i le tūlanga mua e le i whaai eina. Ai o le awa tamaitai o le Warriors ua pa u i le tūlanga ono i le taamilusanga o loo iai le teimi nei. E i oe le whaiaonga o le awa le Springboks a Federico Saute le ri Erasmus sa whailawa se tinga ina o na au i le tālonga whaitawina mua ma le All Blacks a New Zealand i le Malaya o le Ellis Park i le ai o Johannesburg i le tai au le Sā. Pei ona sila mai mo ia i le tālonga lima sikoa le All Blacks na maua ai tasi i le sikoa a Federico Saute ma sala e lua i na maua i o lātou ai e se furono i le tolus fultolu a New Zealand. Whaali ai Erasmus i le whailo inga ma le au whaasara lau ina ua uma le tālonga o le āta tau na sue i e se whainga ma se awala e ono malo ai le Springboks i le Oropeleki. Sa ia tautino foi o le a le whaitau o ia i se newspaper manisi whaasara launga mani tūstu singa i tūsa o le tālonga i le Sā. Mai o le a ia tau ma whai foi e tā ofi le whai o nisi whaamtalanga i tūsa o le tālonga o lo o ia ima tā pena penanga alana au. Ai o la tau mo fai malosi ina ia malo la tau i le tālonga le so i nei le whai unga le vai aso
Ai fa be ai mai si ta longa fa tawina o mai o lo de toe I le va o au e lua e pe ona si la fia e fa la fa io ta longa fa tawina o le ta min sanga le nei le o peleki a feli kai saute le la o ma no le ta longa mua ai to tolu I ta longa ia o lo de toe nei fa I unga nao telefon